Ṇe ṇoon udan mej. Ta meḷeḷein naan in ṇoon udan mej? Juon in kajjitōk ebwe an pen im ḷap bwe kōnke wōn ejeḷā kōn eṃṃakūt ko an lọjōk. Ke ejako aḷap ro wōj rejeḷā. Eṃōj aer jitto im jitṃanṃan ilo lōb. A rainin, kōjeañ rejab pitōk pein ro jibwid im jiṃṃaad, jepād ilo tōre ṇe me rej ba tōre in watōre. Ijoke jenaaj kajjioñ jatọḷe meḷeḷe ko, joñan wōt ad loi im maroñ kaki, im kajjioñ tōpdiki im tōpeiaake. Ṇoon udan mej, meḷeḷein ṇo ke me rej bōktok mej ñan armej. Meḷeḷein ṇoon udan mej. Ej waḷọk im uwe ioon āne eṃōrā, jejeañ eñini ṇoon udan mej āinwōt eo emootḷọk kiiō. Kab ṇo ke ilo meto, me rej jetak im ukōji wa ke jejjo wōt kōttan. Ejjab buñ ṇo lọmeto, ijej ṇo. Ak kwōḷak ij bōk ejetak ṇo eṇ ḷọkun wa eṇ im kalbubuuk wa eṇ. Ṇoon udan mej. Ṇo kein rej bwijirro ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad. Eḷaññe rej waḷọk ilo meto bwe ren ṃan armej, bwe ren jab tōpar āne eṃōrā. Jekdọọn jete armej, ñe 8 armej ilo wa eṇ, a ejetak juon ṇoon udan mej, renaaj aolep im jako. Ak ñe ej uwe ioon āne eṃōrā, ekwe, enaaj wōr ri-utiej, eṇ enaaj babu im jako jān mour in. Im jeñak, jej naaj etale ḷọkun ṇoon udan mej eo, kab ṃokta jidik jāni, ewōr ke mej, kab ewōr ke kar an Ṃajeḷ in būroṃōj kōn ro reutiej me rejako jān kōj. Ewōr ruo kain rej waḷọk im kaalikkar iien mej an ro reutiej ilo ṃanit kab ilo kajin im jeḷā ko ad, irooj ro ad. Juon, eḷaññe ej eọtōk ikōn turin lañ kaṇe, kain ṇe an ke, wōn, ḷōjkaan, bwebwe, me ejej aer eọtōk. Eḷaññe renaaj eọtōk lik, ekwe rekōn ba ikōn depḷọk. Enaaj mej juon irooj. A eḷaññe ej eọtōk ekkein iar, ekwe rekōn ba ikōn bwijtak. Enaaj ḷotak juon irooj. Ak ekōjkan ṇo, ekwe ṇoon lọmeto ej ṃanṃan armej, eḷaññe ej uwe ioon āne eṃōrā, ej ṃanṃan armej. Raṇ reutiej im ewōr bwinbwinier ak kanam armej. Ekwe etan ṇoon eo ṇoon udan mej eo ṇe. Ekwe ilo scientist raṇe an ri-pālle raṇe kab bar jet jeḷā an rūtto ro ad. Ekwe typhoon ṇe me ej ṃakūtkūt ilaḷ iubōḷan lọmeto, ejjab waḷọk iajet. Typhoon ke rej waḷọk iajet, ej waḷọk kōto im men kaṇe, ae im ṇo ke reḷḷap im pekoj, ajpakodede. A typhoon ṇe ej waḷọk wōt ibōḷan lọjet im jib lōñtak dān. Ettōr wōt añin ilaḷ. Ekwe, bōlen rej ḷōmṇak āindein rej jeḷāḷọk jān rainin. So jej bōki aolep meḷeḷe kein bwe kōj ri-jaje im kọkoṇi bwe raorōk, jenaaj katak kaki im lo ṃool eo, a jeban juloki. Ekwe meḷeḷein ṇoon udan mej, ṇoon mej. Eḷaññe ej waḷọk, elōñ ri-utiej rej mej. Eḷaññe ej waḷọk ikōn turi lañ ke, elōñ ri-utiej rej mej. Ak ñe elōñ ri-utiej rej ḷotak. Eñṇe meḷeḷein ṇoon udan mej.